mo sa operation na ka operation khai nai ta phun bono phunu gri nai মানে ও মাস হংকাই তেই ফুনু মাংলা সময় কেরে খাইনাই মাস 10 তারিখ রলাই মা পড়ে কোন ডাক্তার আংনি যে ফুনু নাই বনো 20 years na ge bobo sem kisa kisa nugu do 5 year class 5 ba pore phuni simi se bonu yangi thang ta aste aste ge chere phangsini ya saima no chere phangsini ya sem ang bo haino do chere phangsini ya aste aste se ani bo mokol nugi hani saimon ang bo 50% nugi ang sunglass ba hi choli dong ge bini bo sem ge ang tini o jaga bo ok tirthomu ko ang pogri kalang go ang sak bai thang ang ono ne bono মানে ফুল মায়া ফানো আং হাইকিনো বনো চলিনানি আং বনো খাইদি নাইদা মানে আং কগরি কলাংবো তা আং নিজে সাকবাই থাং নংতাওয়ানা দিদো নুকনাই আং বো নুগিয়া মকল কিছে ফুল নুগিয়া আং বো চশমা বাইসি চলিवा আং বো তাওয়ানা দিন দতিন মালায়া নংবাই সিনখা তাওয়ানা দি তাকা দি হামনাই মিসিংনা থাকা দো তিসা নিয়াবো এখন প্রেস ক্লাব ni Chaitok Mumbai tini buku Ananya orang tini sampaika sing kokton bisenti sin saiman kha buku ke Kanchanbati Tripura bo Saipro ni Simenia bo Jepro class 5 pori tangpro lekha porimang si bo boni Mokol hamyang mani kok mano koru press club Jepro highlight khlaika kino chini buku bo pelai krinu khuni borong no phiaba taw chest taw kaisa level sampaika bo ni kaisa bukha tongo krinu kaisa chubanani belai welcome klayo koru on behalf of koru press club jotono no especially chini buku no bopte khlai chini koktun manmani logi no salcha salini bisingo no bo agogoi pheka buku Ananya deborma tini Ananya sorry nakade buku Kanchanbati Tripura lai thanai boni jepro age 12 year tongfurno bo mokol nugia pori pro bo mokol nugia angkha sengkhanakha tabuk boni bisi nichi 20 years kakha bebage 8 bosor kakha bo ta mokol nugia mani rang pui chakri ba buma bu phabo kriba jorawo doctor phnugui manlia leiteng kha thing no tongo phiaba jora tongkho angwan chugo sing tabo bukhuk Ananya deborma koru press club nakhang teibo lukurok tumung no teibo subasur nai tongkhang ke sing teibo muskal welcome khainai bukhuk Ananya de Tripura agai bukhuk Kanchanbati Tripura no chubachu khainani bagai boni tabuk to waisa bai mokol test khlaimani bai boni bo jaga mokol dusne ukok to sungke bo saimania kom se kom wai nei wai thombai restriction test khala nai ke abo it maybe maso waisa phanangi mano sapta waisa phanangi mano gawani traveling ni expenditure to hi tongo buku Ananya bo khoroksa no khuni hiksiba bobo busaini kokhana nango bebak kogno bobo rufano nukhongo jungjal pheyatei lukurongno bangko phinai bukhuk Ananya no chubanani bagi jate chini bukhuk Kanchanbati Tripura no boni mokol operation ungi moji nukthung no yathung try ching waisa jorak chung khaina leinai naileyana waisa jora operation khlai aboni yagolo kisisa phano 10% 20% 30% 50% 80% phan nukthung aboni yagolo to health tongo tabo sampai thuna 50% nugia mokol chini buku Ananya bo taw chosma thubini ma tongo ani family of tai toy tongo inke chosma thubi phano at least borok sinidrop jora phano de chung tunari mana no manglai no abono chung kisa sai to like ke balai khana hamnai on behalf of koru press club te buku no haino haite wisa hambai mar nai chini koru press club ni o no rugai bosuno subamani bisingtei asura paisok paikha abo balai khana hambai te lukurung tai sa haino hai suba phainan bagai haino hai khabai khubai ko bina on behalf of koru press club jotorang hambai